Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Ирон ӕвзаг ӕмӕ национ культурӕйы размӕцыдӕн ног импульс. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхимӕ райста цӕгатирыстойнаг делегацийы. Ногӕй та цалдӕргай бынӕтты чи кусы, уыцы темӕ. Ацы фарсты фӕдыл кусӕгон къордӕн уыд рабадт. Афӕдз кусы фыдызгъӕлы комбинат «Растон», фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны йӕ ассортимент. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны Аланийы экспертон къамистӕ кусын райдыдтой национ-культурон къабазы ӕмгуыстады фарстыты фӕдыл. Уый тыххӕй Цхинвалмӕ ӕрцыд ӕфсымӕрон республикӕйы делегацийы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймуразы сӕргълӕудӕй. Делегаци йӕхимӕ райста Хуссар Ирыстоны хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Ирон адӕмы национ-культурон къабазы райрӕзты ӕмкуысткӕнады фарстыты фӕдыл нӕ республикӕмӕ иумиаг комиссы фыццаг рабадтмӕ делегаци ӕрцыд Цӕгат Ирыстонӕй. Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймуразы сӕргълӕудӕй уазджыты йӕхимӕ райста хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Приветствую вас, всегда рады вас принять и совместно работать. Очень большим удовольствием приезжаю в братскую республику Южная Осетия, государство Алания. Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ йын ӕхсызгон у ахӕм фембӕлд ӕмӕ йӕ ныфс ис фӕстиуӕгджын ӕмкуыст кӕнынад ӕппӕт цардуагон фӕдыздӕхӕнты дӕр. Ахӕм фембӕлдтӕ ма ахъаз уыдзысты дыууӕ ӕфсымӕрон республикӕйы размӕцыды приоритетон фӕдыздӕхӕнтӕ сбӕлвырд кӕнынӕн, банысан кодта Пухаты Эрик. Тускъаты Таймураз дӕр загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Иумиаг куысты ахсджиаг фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу суыдзӕн ирон ӕвзаджы райрӕзт. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у мадӕлон ӕвзаджы бахъахъхъӕныны фарстатӕм фылдӕр хъусдард здахын, банысан кодта Тускъаты Таймураз. Наши старшие выдающиеся ученые оставили нам наследство, они основали это культурное национальное пространство. И наша задача посредством и фундаментальных исследований, прикладных исследований сохранять, развивать эти традиции, адаптировать их к современным реалиям, поднимать на более качественный уровень образовательный процесс обучения синскому языку и таким образом входить в новый мир более сильными. Фембӕлды рӕстӕджы ма дзырд цыд экономикӕйы фадыджы ӕмкуысткӕнынады фарстытыл. Нӕ республикӕмӕ ма ӕрӕджы ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны экономикон райрӕзты министр. Бухгалтерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ бӕстӕ фӕнд кӕны Уӕрӕсейы базарадмӕ рахизын ӕмӕ ныридӕгӕн уый тыххӕй арӕзт цӕуынц бӕрӕг къахдзӕфтӕ. Нас заложили сады Ирыстона. В этом году они уже дадут продукцию. Значит, естественно, у нас рынок – это Россия. Вы знаете про мясокомбинат «Ростон», который уже поставляет продукцию в Российскую Федерацию. Поэтому вот, минеральные воды, которые уже производят и тоже поставляются. Думаю, что вот эта экономическая интеграция, вот, связи их надо расширять, в том числе по линии сельского хозяйства, то есть для того, чтобы производить качественную продукцию, экологически чистую продукцию, и, естественно, как для внутреннего рынка, так и для рынка Российской Федерации. Очень важно создать экономическую базу для развития. Вот я сегодня ехал по двум частям Осетии, видел величественную природу, красивейшие горы, чистые реки. Это вот тот природно-климатический базис, на который мы должны наложить хорошую инфраструктуру, знания и развиваться. Вот. Есть наработки, на юге мы, вернее, и на севере, и на юге есть большие возможности. Сегодня мы разрабатываем стратегию социально-экономического развития Республики Северная Осетия Алания, определяем приоритеты экономического развития, те отрасли, для развития которых есть база и природная, и людская, и будем находить место, достойное место республик в экономическом разделении труда, будем Производить продукты высокой добавленной стоимости, расширять наши бюджеты и делать жизнь наших людей лучше и красивее. Фембӕлды кӕрон Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хицӕутты сӕрдӕрттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, сӕ зӕрды цы хӕс кӕнын, цы нывӕзтытӕ ис, уыдон фӕдыл хъӕуы стыр куыст бакӕнын ӕмӕ ӕрмӕстдӕр иумиаг куысты фӕстиуӕгӕн ис стыр фӕстиуджытӕ райсын. Козаты Дзерассӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймуразы. Дзырд цыд ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фӕдыздӕхӕнты ӕмгуыстадыл. Банысангонд ӕрцыд дыууӕ республикӕйы экономикӕтӕ размӕ кӕй цӕуынц, уый. Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста уазджытӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстон баиу кӕныны фӕдыл цы процесстӕ цӕуы, афтӕ ма Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ фембӕлдты рӕстӕджы цы фӕндтыл фӕдзурынц, уыдон адӕм ӕмбарынц ӕмӕ хӕс дӕр ӕрцӕуынц. Я очень благодарен Вячеславу Зелимхановичу за вот те шаги, которые предпринимаются для того, чтобы создать определенную базу или основу для развития и осетинского языка, для развития и осетинской культуры. Причем мы говорили с вами, что язык у нас один, поэтому и комиссия по развитию осетинского языка, конечно, должна быть одна. Культура у нас одна. Поэтому какая-то комиссия, которая будет работать у нас в той или ином формате, конечно, она должна быть тоже единой. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕвзаг ӕмӕ национ культурӕйы, афтӕ ма дыууӕ республикӕйӕн дӕр цардуагон къабӕзты райрӕзты фӕдыл цы ӕмгуыстад цӕуы, уымӕн ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы ног импульс раттын. Сегодня у нас есть в плане здравоохранения великолепные отношения, есть в системе образования наших республик. Поэтому вот эти процессы, конечно, надо придавать им еще больше импульса, чтобы оно развивалось и достигло тех целей, которые мы для себя ставим. Тускъаты Таймураз ма радзырдта, зӕгъгӕ, ацы фарстыл раздӕр чи куыста, уӕлдайдӕр та национ культурон тыгъдады ӕмӕ ирон ӕвзаджы райрӕзтыл цы ахуыргӕндтӕ куыстой, уыдон бакодтой стыр куыст. Банысан ма кодта, зӕгъгӕ, Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынад уагъд цӕуы социалон-экономикон ӕмвӕзадыл дӕр. Была проделана большая работа нашими предшественниками, большими учеными по формированию национально-культурного пространства, по развитию языка. И сегодня задача ученых, общественных деятелей и Северной, и Южной Осетии разрабатывать фундаментальные какие-то наработки, проводить прикладные исследования, которые помогут развивать наши традиции, сохранять их. Народ, который способен сохранить свой язык, свои традиции, имеет большое будущее, и будем в этом отношении работать. И, конечно, вот мы с Эриком обсуждали стратегию экономического взаимодействия. Сегодня на севере разрабатывается новая стратегия социально-экономического развития республики, адаптированная к меняющимся сложным внешним экономическим условиям. Мы ищем место и Южной Осетии, и Северной Осетии в экономическом разделении труда, находим новые ниши, проводим анализ экономического потенциала, природных ресурсов, трудовых ресурсов, инфраструктурных факторов и те общие наработки, которые есть в экономической сфере, мы будем продвигать. Цоциты Марианна, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Ирон ӕвзаг ӕмӕ культурӕйы размӕцыды фӕдыл дзырдтой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны экспертон къамисты уӕнгтӕ. Уыдон сконды сты хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ ахуыргӕндтӕ. Фыццаг рабадты уал цы фарстытыл дзырд цыд, уыдон тыххӕй у Гобозты Агуындӕйы репортаж. Фыццаг пленарон рабадт уагъд ӕрцыд ирон адӕмы национ-культурон къабаз раразмӕ кӕнын ӕмӕ ирон ӕвзаджы фӕдыл терминологион къамисты хсӕн ӕмкуысткӕнынады фарстыты фӕдыл Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны экспертон къамистӕн. Хуссар Ирыстоны къамисы сӕргълӕууӕг хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, цӕгатирыстойнаг къамисы сӕргълӕууӕг та у ацы республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Къамисы сконды сты зонадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, ахуыргӕнджытӕ, афтӕ ма хицауады минӕвӕрттӕ дӕр. Рабадты хайад райста президент Бибылты Анатолий дӕр. Уый ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта иумиаг куыст райдианы фӕдыл ӕмӕ банысан кодта абоны боны нысаниуӕг. Что со стороны Северной Осетии, что со стороны Южной Осетии подошли к этому очень ответственно. Люди, которые представлены в двух комиссиях, которые работают в двух частях Осетии, он авторитетный, где представлены и ученые, и языковеды, и писатели, и историки. И я уверен, что у нас в этой работе большое будущее. Поле огромное для работы, без сомнений. И уверен, что ту амбициозную задачу, которую мы для себя поставили, мы его обязательно выполним. Дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ дӕр бавдыстой иумиаг куысты фӕдыл фӕндиӕгтӕ. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыдысты ӕртӕ фарсты. Фыццаг фарст уыд ирон адӕмы национ-культурон къабазы райрӕзты фӕдыл Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хсӕн ӕмкуыст кӕныны фӕдыл фыццаг пункт. Дыккаг та уыд ирон ӕвзаджы фӕдыл терминологион къамисты иумиаг архайды фӕдыл ӕмӕ ӕртыккаг фарст та радон иумиаг ӕмбырд кӕм ӕмӕ кӕд ауадздзысты, уый фӕдыл. Ӕппӕт фарстыты фӕдыл дӕр сӕ хъуыдытӕ загътой куыд Хуссар, афтӕ цӕгатирыстойнаг ахуыргӕндтӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, сног кӕнын хъӕуы раздӕры сегменттӕ, бахъахъхъӕнын хъӕуы нӕ национ истори ӕмӕ традицитӕ. Национ-культурон райрӕзты фӕдыл йӕ хъуыды загъта цӕгатирыстойнаг къамисы сӕргълӕууӕг Тускъаты Таймураз. Наши старшие выдающиеся ученые оставили нам национально-культурное пространство, сохранили язык. Главная задача – сохранить это большое наследие, развивать фундаментальные и прикладные исследования на системной основе и выводить наше культурное национальное пространство на более высокий уровень. Делегаттӕ ма банысан кодтой, ӕнӕмӕнгӕй саразын кӕй хъӕуы иумиаг культурон программӕ, национ ахуырады иумиаг системӕ, афтӕ ма иумиаг информацион тыгъдад дӕр. Фундаментальная часть этого единого культурного пространства – это система национального образования. Образование, которое можно было бы получить на родном языке. Нужны обе комиссии, обе. Значит, это восстановить, достроить, может быть, так лучше сказать, восстановить те сегменты, которые утрачены. Единое культурное пространство. На самом деле, значит, декларативно оно существует, а в действительности, значит, оно сильно хромает у нас. Отсутствуют целые сегменты. Говорим десятилетиями о едином информационном пространстве, так его и не построили. Профессор Битарты Зоя йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ мах, ирон адӕм, фесӕфтам бирӕ рӕстӕг цӕмӕй баиуӕм, фӕлӕ нырма дӕр нӕ байрӕджы ӕмӕ дарддӕр дӕр кусын хъӕуы ирон ӕвзаг ӕмӕ культурӕ раразмӕ кӕныныл. Адӕмыхаттӕн сӕ фыдӕлтӕ цы ныууадзынц, ӕртӕстӕр хӕзнайы. Уый у ӕвзаг, уый у дин ӕмӕ уый у фыдыбӕстӕ. Нӕ диныл цы рцыдис, уый алчидӕр зоны махӕй, алкӕцы адӕймаг дӕр йӕ зоны, ныддихтӕ стӕм. Фыдыбӕстӕ, нӕ фыдыбӕстӕ дӕр ерын афтӕ цӕуынты уыдысты нӕ фыдӕлтӕ. Бирӕ рацу-бацу кодтой. Ӕмӕ кӕм ӕрӕнцадысты, уымӕй дӕр сын бузныг зӕгъӕм. Мыййаг бынтон куы баззадаиккам нӕ фыдыбӕсты. Ӕвзаг мӕм афтӕ кӕсы мӕнмӕ, ӕмӕ бирӕ рацон-бацонты бахауди не взаг. Фӕлӕ ӕрхӕццӕ кодта, ӕстыр диссаг, ӕнӕзылди бирӕ хатт фӕдис кӕнын ӕуыл, ӕрхӕццӕ кодта йӕ бындурон лексикон фонд, ома йӕ дзырдӕвӕрӕн хорз уавӕры тынг. Мӕ абон мах ерын хъӕуы куы нӕ фӕхӕцӕм, ӕмӕ йын дидин куы нӕ рафтауын кӕнӕм, уӕд ӕцӕгӕндӕр ӕцӕгӕйдӕр сӕфтмӕ цӕуы хъуыддаг. Профессор Плиты Гацыр та йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, мах нӕхӕдӕг нӕ мадӕлон ӕвзаг куы нӕ зонӕм ӕмӕ йӕ куы нӕ ахуыр кӕнӕм, уӕд ӕндӕр ӕвзӕгтӕн дӕр нысаниуӕг нӕ дӕтдзыстӕм. Терминтӕм раздӕхӕн уый ӕвӕджиау хъуыддаг у. Нӕхи дзырдтӕ йӕ мӕгуыраудзинад цӕй мидӕг и? Нӕхи дзырдтӕ мӕгуыр кӕмдӕр къуымы нынныгъуылдысты ӕмӕ лӕууынц, мӕ сӕ ничи пайда кӕны мӕ ӕндӕр кӕйдӕр дзырдтӕй пайда кӕнӕм. Уый ӕз не рбахастон нӕуӕгӕй. Ӕвзаджы дзырд куы номӕ куы райстай, уӕд де взаг хъӕздыг кӕныс, фӕлӕ де взаджы дӕхи дзырдимӕ ӕндӕр райстай, уӕд дӕхиуыл маргӕ кӕныс. Уӕд ирон ӕмбисонд йӕ тыхы сау мидӕггагон мыст, ӕддагон мыст расырдта. Мӕ цӕмӕй ӕвдӕдтӕ мӕ уый тыххӕй мӕнӕ абон Ирыстон дыууӕрдыгӕй дӕр махыл баууӕндыди, мӕ мӕн ацы хъуыддагмӕ мӕ тых радта. Мӕн фидарӕй уырны, абон ам сфӕлтӕри, уыдон алкӕй зӕрдӕ дӕр кӕй риссы, нӕ ныхасуагыл дӕр, нӕ дзырдты скондыл дӕр, нӕ адӕмы историйыл дӕр. Ма алы фарс дӕр, культурон фронты мах алы хъуыддаджы дӕр хъуамӕ нӕ ныхас зӕгъӕм. Делегаттӕ ӕрцыдысты иу хъуыдымӕ, зӕгъгӕ, дыууӕ къордӕй саразын хъӕуы иумиаг къамис, кӕцы нырӕй фӕстӕмӕ кӕсдзӕн, экспертон къамисты уӕнгты рдыгӕй цы фӕндтӕ бавдыст цӕуой, уыдонмӕ. Ӕрмӕстдӕр иумиаг архайд фӕахъаз уыдзӕн эффективон ӕмӕ фӕстиуӕгджын куыстӕн. Радон рабадтмӕ делегаттӕ бацӕттӕ кӕндзысты куысты иумиаг программӕ. Куыд терминологион къамисы, афтӕ ма ирон адӕмы национ-культурон райрӕзты дыккаг экспертон къамисы фӕдыл дӕр. Рабадты кӕрон Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хицӕутты сӕрдӕрттӕ бафыстой иумиаг куысты фӕдыл деклараци. Гобозтагондӕ Чехойты Альдина Багаты Азиз информацион рауагъд абон. Республикӕйы дыууӕ кӕнӕ фылдӕр бынӕтты чи кусы, ахӕм адӕймӕгтӕй бӕрӕг ӕрцыд 1406. Уыдон хъомӕ сбӕрӕг кӕной, сӕйрагдӕр сын цы куысты бынӕттӕ сты, уыдон. Ацы фарсты фӕдыл та сӕрмагонд къамисӕн уыд радон ӕмбырд. Комиссы сӕрдар президент администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Пухаты Константин фыццаг рады банысан кодта, зӕгъгӕ, куысты бынӕтты фӕдыл номхыгъдтӕ ныры онг цы ведомствотӕ нӕ бавдыстой, уыдон хӕсджын сты, цӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ бацӕттӕ кӕной ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Уыимӕ иумӕ ма Пухаты Константин банысан кодта, зӕгъгӕ, кусӕгон къордӕн йӕ бон нӕу иу кӕнӕ иннӕ ведомствӕйы къухдариуӕггӕнӕджы хӕсджын кӕна ахӕм информаци бавдисынмӕ. Республикӕйы министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты къухдариуӕггӕнджытӕ хъуамӕ ӕмбарой президенты хӕслӕвӕрд алкӕмӕ дӕр кӕй хауы ӕмӕ хӕсджын сты, цӕмӕй йӕ сӕххӕст кӕной. Рабочая группа ни в коей мере не посягает на права руководителей министерств и ведомств. Мы не можем однозначно сказать, у нас нет таких полномочий, это первое. И что самое главное, у нас, откровенно говоря, нет желания заниматься вот этим вопросом. Когда президент обязывал нас начать эту работу, то если кто-то обратил внимание, было сказано, начните с себя. Мы начали с себя, с администрации президента. Вот. Выявили совместителей и обоснование получили. То есть ни один работник, ответственный работник администрации президента не нарушает действующего законодательства. Пухаты Константин уӕлдай банысан кодта, зӕгъгӕ, кусӕгон къордӕн йӕ тыхы нӕй, цӕмӕй ведомствӕты къухдариуӕггӕнджытӕн амона кадрон фарстытӕ скъуыддзаг кӕнын. Уыцы фарстытӕ скъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы хӕсджын сты сӕхӕдӕг. Уыимӕ иумӕ ма Хуссар Ирыстоны территорийыл архайы Уӕрӕсейы Федерацийы куысты кодекс ӕмӕ уый хъуамӕ хӕлд ма ӕрцӕуа. Ам бӕлвырдӕй фыст ӕрцыдысты цалдӕр куысты бынаты чи ахсы, уыдон фӕдыл ӕппӕт фарстытӕ дӕр. Уыцы иу рӕстӕджы адӕймагӕн цалдӕр бынаты кусыны бар цахӕм уавӕртӕм гӕсгӕ ис, кӕнӕ нӕй, ӕппӕт уыдӕттӕ. В каждом министерстве и ведомстве есть штаты юриста, правоведа. Есть работники, которые занимаются кадровыми вопросами. В случае возникновения каких-то вопросов по этой части, они легко найдут правовые обоснования совместительства работников. Это не нами придумано, четко оговаривается в Трудовом кодексе Российской Федерации. Вы знаете, что у нас было принято несколько постановлений правительства, которые отдельным постановлением самого правительства, они были признаны утратившими силу. Так вот, в этом случае мы руководствуемся положениями и требованиями Трудового кодекса Российской Федерации. Ӕнӕзакъонӕй цалдӕр бынаты чи кусы, уыдон рабӕрӕг кӕныны фӕдыл куыст ӕхсӕнады сывзӕрын кодта стыр резонанс. Уыимӕ иумӕ ма Пухаты Константин куыд банысан кодта, афтӕмӕй алы хатт ӕвӕрццаг нӕ вӕййы. И скажем прямо, что резонанс этот не всегда положительный, потому что начатое дело не у всех в республике нашло должное понимание и поддержку. Иными руководителями в частных беседах или где-то у себя в коллективе ставится под сомнение наша работа. Мӕнӕ мӕнӕ мӕгуыр адӕмыл тауцъалудженис, мӕ продолжите фӕтӕрджысты, мӕ сӕхӕдӕг баззайджысты, шалдӕр бынӕтты ахсджысты и так далее. Но каждый из нас должен оказаться на высоте понимания того, что это жизненно необходимо, что главная социальная проблема для нас это безработица. И стало быть, единственным мотивом в данном случае является Если не полная ликвидация безработицы, то заметное или существенное ее смягчение. И в первую очередь это касается молодых квалифицированных специалистов. Потому как наиболее болезненная у нас сегодня вот эта тема. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, республикӕйы арӕзт кӕй ӕрцыд базӕ ӕвзонг специалистты бӕрӕггӕнӕнты фӕдыл ӕмӕ фадат нӕй уыдон куыстӕй сифтонг кӕнынӕн. Фӕзынгӕ куысты бынӕтты фӕдыл министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты къухдариуӕггӕнджытӕ информаци куы бадӕттой, уӕд ӕгуыст адӕм ифтонг ӕрцӕудзысты куысты бынӕттӕй. В связи со сказанным нами предполагалось, что мы рассчитывали на то, что наша просьба будет исполнена качественный срок руководителем министерства и нам будет представлен перечень образовавшихся вакансий. А вот когда мы получаем бумагу за подписью министра или руководителя комитета и так далее, то там четко пишется черным по белому, что у нас вот совместителей нет, или у нас есть вот столько-то совместителей, но эти почему-то не указываются. Из многих министерств и ведомств мы еще не получили даже перечня никаких сведений. Мы просили сведения по отрасли. Если мы утверждаем, что у нас 1406 человек совместителей, и из них, скажем, ну, 406 отбросим, 1000 человек высвобождают по одной должности, это уже тысячи вакансий. Хуссар Ирыстоны уыцы иу рӕстӕджы дыууӕ ӕмӕ уымӕй фылдӕр бюджетон куысты бынӕтты кусынц 1400 адӕймагӕй фылдӕр. Пухаты Константин ма ноджыдӕр иу хатт ӕрсидт министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты къухдариуӕггӕнджытӕм, цӕмӕй бакусой цалдӕр бынаты чи кусы, уыдоны сӕ куысты бынӕттӕй ссӕрибар кӕныны фӕдыл ӕмӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ бавдисой цахӕм куысты бынӕттӕ сӕм фӕзынд, уыдоны фӕдыл номхыгъдтӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы Ӕдасдзинады советы нымӕрдар Уалыты Валери ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады советы нымӕрдар Николай Патрушевӕн фембӕлд уыд Мӕскуыйы. Дзырд цыд ӕхсӕнадӕмон ӕмӕ национ ӕдасдзинадыл. Бафыст ӕрцыд 2010-2011 азты дыууӕ бӕстӕты Ӕдасдзинады советты аппаратты ӕмгуысткӕнынады фӕдыл нывӕзт дӕр. Документмӕ гӕсгӕ ӕххӕст цӕудзысты мадзӕлттӕ, кӕцытӕ здӕхтысты дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырд ӕххӕст кӕнынмӕ. Фембӕлды ма хайад райстой нӕ республикӕйы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕг Козаты Игорь ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады советы нымӕрдары хӕдивӕг Рашид Нургалиев. Политикон парти Иугонд Ирыстон дарддӕр ӕххӕст кӕны радон программӕ республикӕйы цӕрджытӕн ӕххуыс кӕныны фӕдыл. Ныр та партийы фӕрӕзтӕ ивд цӕуынц, хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ ныппырх, уыдон агъуыстытӕ. Ныридӕгӕн уал ахӕм куыстытӕ баконд ӕрцыдысты 80 хӕдзарӕй фылдӕры. Цадӕггай хицауад ӕмӕ парти Иугонд Ирыстоны ӕххуысӕй иуварс цӕуынц цӕрджыты проблемӕтӕ. Августы хӕстӕй кӕд дзӕвгар рӕстӕг рацыд, уӕддӕр нырма кӕронмӕ раст нӕ фесты цы хӕдзӕрттӕ ныппырх, уыдон. Бирӕтӕ дзы абоны онг дӕр нӕма сты цалцӕггонд. Парти Иугонд Ирыстоны финансон ӕххуысӕй ныртӕккӕ ивд цӕуы цалдӕр хӕдзарӕн сӕ агъуыстытӕ. Ныры рӕстӕджы куыстытӕ хӕсдзӕн Советон уынджы фӕндзай фыццӕгӕм хӕдзары. Йӕ хицау Плиты Владимиры ныхӕстӕм гӕсгӕ 10 азы уый хъаст кодта нӕ республикӕйы раздӕры разамонджытӕм, фӕлӕ хъуыдыгӕнӕг дӕр нӕ уыд. Ныр йӕ хӕдзары агъуыст ивыны куыстытӕ сты сӕ тӕмӕныл. Плиты Владимирӕн йӕ хӕдзар кӕд ӕнӕхъӕнӕй дӕр цалцӕг кӕнинаг у, уӕддӕр стыр бузныг у, йӕ агъуыст ын кӕй ивынц, уымӕй дӕр. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын ныры хицауад ӕмӕ Гришӕмӕ ныххӕстысты аразын чмынӕй. Осмӕгуды рӕстӕджы мын баджиздӕрдис. Алы власты рӕстӕджы дӕр ссыдтӕн, арыс, куырдтон, сдаризӕн, баххуыс мын кӕн, саразын кӕн. Осмӕгуыдӕй фӕстӕмӕ бацыди тынг бирӕ хатты комиссиятӕ, уырыссӕгтӕй дӕр, нӕхиӕттӕй дӕр, гуппӕй, министрӕй, алы ранӕй дӕр. Кӕй йӕ бахастой Пацнус, кӕй бахастой капитальный ремонтмӕ. Изначально ӕвдысты 54% разрушение фӕлӕ уыдон район алдамысты ницы. Ма абоны бон дӕр хӕдзар аразинаг у. Мӕхимӕ уьщы фӕрӕзтӕ нӕ ис ӕмӕ ӕз истӕмӕй саразон. Фӕлӕ мын мӕнӕ крышӕ фӕкастысты. Цалцӕггӕнӕн арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой дыууӕ боны размӕ, фӕлӕ кусджытӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынмӕ цӕсгомджынӕй кӕй рывнӕлдтой, стӕй сӕ боныгъӕдтӕ дӕр кӕй амонынц, уымӕ гӕсгӕ хӕдзары агъуыст раивыны куыстытӕ бахӕццӕ сты ӕмбисмӕ. Куыстытӕ райдыдтам знон. Мӕнӕ хъӕдырмӕг раивтам. Ерын мӕнӕ жести кӕнӕм. Проблемон бындӕр ницы едайсы хойны хъӕдырмӕгы хъуыддагӕй. Материалы хъуыддагӕй ницы проблемӕ. Мӕнӕ сом, сомӕй нӕмӕнгӕй фӕуыдзыстӕм. Райсом. Агъуыст раивыны куыстытӕ сӕ тӕмӕныл сты Белинскийы уынджы ӕхсӕрдӕсӕм хӕдзары дӕр. Аразджытӕ ныфс ӕвӕрынц, сӕ куыст ӕввахс рӕстӕджы кӕй фӕуыдзысты, уымӕй. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Ныр афӕдз республикӕйы кусы Растдоны фыдызгъӕлы комбинат. Йӕ продукци йын цыбыр рӕстӕгмӕ бауарзтой республикӕйы фӕлхасгӕнджытӕ. Ныр куыстуат йӕ продукци ласдзӕн республикӕйӕн ӕддӕмӕ дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Чертхъуты Регинӕ репортажы. Растдоны фыдызгъӕлкуыстгӕнӕн комбинаты сырӕзтыл сӕххӕст афӕдз. Уӕдӕй фӕстӕмӕ комбинат фылдӕр кӕны йӕ проектон хъомысад, уадзынц дзы тахынӕджы, ома къалбасы ӕртын хуызӕй фылдӕр. Зӕрдиагӕй сӕ ӕлхӕнынц республикӕйы цӕрджытӕ. Фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны рауадзгӕ продукцийы ассортимент дӕр. У нас договор заключен с ростовским, с ростовской сетью «Мясной градус», куда мы поставляем свою продукцию. Вот буквально сейчас машина поехала туда, отвезли очередную партию, тонну продукции в «Мясной градус». У нас идет Ростов, Шахты и Владикавказ. Вот в мае будем стараться еще заключать договора с другими городами, с другими сетями. Ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бафыссынвӕнд кӕнынц Донецкы Адӕмон Республикӕимӕ. Азы райдианы уал уырдӕм ӕрвыст ӕрцыд Ростдоны рауадзгӕ продукцийы фыццаг парти. Афӕдзы дӕргъы фӕфылдӕр кусджыты нымӕц. Комбинаты кусы 45 адӕймаджы. Комбинаты куыст куы фӕфылдӕр уа, уӕд бакӕндзысты дыккаг сменӕ, ӕмӕ та ноджыдӕр фӕфылдӕр уыдзӕн кусджыты нымӕц. Комбинат ма активонӕй ӕмгуыст кӕны цӕрджытӕ ӕмӕ фермертимӕ. Исынц дзы ӕмбӕлон ветеринарон бӕлвырдгӕнӕнимӕ фондзазон кӕуыл цӕуы, ахӕм стур фос. Местные фермеры, у нас как бы с этим проблем нет. К ним у нас есть требования, условия по приему скота. Это первое, у них скот должен быть со всеми ветсправками, со всеми прививками. Они должны взять пробу, ветврач, местный ветврач должен, сельский ветврач взять у них пробу, сдать ее здесь в ветлабораторию, получить сертификат, получить справку, что у них скот не болен, он в здоровом состоянии, и мы без проблем принимаем. Адӕмӕн сӕ бон у комбинаты продукцийӕ сӕ зӕрдӕмӕ цахӕм тахынӕджы хуызтӕ цӕуы, уыдон самал кӕнын. Афтӕ ма дуканийы балхӕнӕн уыдзӕн гогызы фыд цӕхджынӕй дӕр. У нас три позиции самые ходовые. Это у нас сосиски венские, колбаски охотничьи и острые колбаски. Вот буквально на той неделе мы выпустили новый продукт, два новых продукта. Это бедро индейки маринованное и грудка индейки тоже маринованная в разных соусах, кавказский соус и сливочный соус. Это вот как раз под сезон, сезон выходных, сезон выезда за город. Очень удобно, чтобы брали с собой уже маринованный, готовый продукт, вкусный, здоровый продукт. Фыдызгъӕлкуыстгӕнӕн комбинат Ростдоны ныридӕгӕн архайы фондз цехы. Фыццаг у фосыргӕвдӕн, дыккаг фыдызгъӕлкуыстгӕнӕн, ӕртыккаг та у тахынӕджы цех. Уым продукцийыл кусынц термикон ӕгъдауӕй. Уый фӕстӕ тахынӕджы фыцынц ӕмӕ фӕздӕгдзыд кӕнынц. Ӕппынфӕстаг рауадзгӕ продукци ӕвӕрд ӕрцӕуы пакетты ӕмӕ ӕрвитынц дуканитӕм. Комбинаты территорийыл уӕвынад кӕны иу дукани. Ам уӕй кӕнынц сӕ рауадзгӕ продукцийы ӕппӕт хуызтӕ дӕр. Ацы мӕй ма фӕнд кӕнынц ахӕм дукани бакӕнын горӕт Цхинвалы. Ӕввахс рӕстӕджы та Цӕгат Ирыстон-Аланийы дӕр. Чертхъоты Регинӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Ноджы иу маршрутон рейс фӕзынд Цхинвалы. Уый цӕудзӕн фарастуынгыл, кусдзӕн райсомӕй изӕры ӕхсӕз сахаты онг. Ацы рейсӕй фылдӕр цы уынгты цӕрджытӕ пайда кӕндзысты, уый фӕдыл у Оттаты Аленӕйы репортаж. Автотранспортон управленийы къухдариуӕгад бакодта ног маршрутон рейс. Йӕ фыццаг ӕрлӕууӕн бынат уыдзӕн хъӕды хӕдзарады управленийы цур. Уый фӕстӕ фӕндаг акӕндзӕн горӕты уынгтыл. Ам йӕ фӕкӕройнаг ӕрлӕууӕн бынат та уыдзӕн Остъаты ӕфсымӕрты уынгыл, фаллаг фарс. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ фыццаг бӕлццӕттӕ кӕй систы нӕ исӕн къорд. Ног маршрутон рейс бакӕныны хъуыды автотранспортон управленийы къухдариуӕгадмӕ хуымӕтӕджы нӕ сӕвзӕрд. Цӕрджытӕй бирӕтӕ цӕрынц горӕтгӕрӕтты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕвзарынц зындзинӕдтӕ. Сӕ фылдӕрӕн нӕй хисӕрмагонд автотранспорт ӕмӕ таксийы лӕггӕдтӕй та ӕрвылбон пайда кӕнын зынаргъ лӕууы. Уымӕ гӕсгӕ ног маршрут бирӕбӕрцӕй фенцондӕр кӕндзӕн бӕлцӕтты уавӕртӕ. Ӕстӕм маршрутон рейс цӕудзӕн фараст уынгыл. Лесхуызӕй иу расӕвджӕнис. Мӕнӕ нын привокзальный уырыссӕгтӕ ис, ӕвзы базайрӕстыр сӕджын через Совпроф. И по Героева. Героева лошаджинис кӕрӕй кӕронмӕ. 12 скъолайы хъуымӕ башӕуа. Ӕссӕджын Октябрьский уынгыл. Октябрьский лошаджин рахисырдӕм Ленин уынгмӕ бахидджынис через Чкалова мӕ Лениныл кӕронмӕ. Солнечнимӕ. Кафезы хидыл разылдис, фӕстӕмӕ раздӕхтис, шӕу через Мамсурова Сталины уынгмӕ. Сталины уынгыл шӕуы кӕрӕй кӕронмӕ нӕ универмаг кӕм уыди, ам зилы рахисырдӕм, мӕ шӕуы турбазайырдӕм. Турбазайы фӕрстыл ахидджыни Олимп, шуртыл суды, судмӕ Олимпы рӕзты ныччӕвджи мӕ фаллагфарсмӕ ныччӕвджинис. Иннӕ ахӕм фӕстӕмӕ хӕуырдӕм маршрутыл сӕ фӕстӕмӕ дӕр раздӕхджинис ӕвзы маршрутыл. Ног маршрутон рейс ӕрвылбон дӕр йӕ куыст райдайдзӕн райсом 8 сахаты ӕмӕ 2 минутыл ӕмӕ фӕстаг рейс та уыдзӕн изӕры 6 сахатыл. Цхинвалы фаллаг фарсы цӕрджытӕн фадат уыдзӕн ӕнӕкъуылымпыйӕ сӕ куысты бынӕттӕм цӕуынӕн ӕмӕ сӕ изӕры та ӕхсӕнадон автотранспорт ласдзӕн сӕ хӕдзӕрттӕм. Дудайты Альберт банысан кодта, зӕгъгӕ сӕм цӕрджытӕ арӕх сӕ хъаст кӕй ӕрбахӕссынц, сихорафон сӕм ӕхсӕнадон автотранспорт кӕй нӕ фӕцӕуы, уый тыххӕй. Хъассӕн байдауы алы районтӕй дӕр вӕййын байдауы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раст хъуамӕ зӕгъӕм, вӕййын байдауы. Фӕлӕ сӕ фылдӕр хъазинад вӕййын байдауы сихорафӕттыл. Мӕ сихорафоныл махӕн нӕ шофертӕ ахизын Чабедыл, куыд мӕнӕ бирӕ куыстуӕтты, афтӕ. Мӕ алчи нӕ фембарын байдауы, хӕусы миниуӕг сӕмӕй шофер ахиза мӕ йӕ сихор скӕна хӕуи тыххӕй. Мӕ адӕммӕ дӕр хатын уый тыххӕй, сӕмӕй бынтон алы гыццыл еды тыххӕй нӕ хъӕуын байдауы куыд фӕзӕгъын байдайын сӕ зонын ӕнцон никӕмӕн бӕргӕ зын вӕййын байдайы, фӕлӕ хей нӕусы ныхас дӕр мын уже ис хъуыдыты мӕ йӕ хъуымӕ ойвӕм дӕргӕнӕнджы нӕ мӕм афтӕ кӕсы мӕ усы сахаты сӕ сихор кӕсы, уый сын гыццыл ахӕссынӕн нӕ фӕстӕдӕр. Дудайты Альберт ма куыд загъта, афтӕмӕй дарддӕр дӕр сӕ куыстмӕ хӕсдзысты ивындзинӕдтӕ ӕмӕ уыцы ивындзинӕдтӕ та хуыздӕрырдӕм ӕндавдзысты адӕмы царды уавӕртыл. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Хъоцты Александр, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны бынӕттон радио фыццаг хатт эфиры рацыд 86 азы размӕ. Уӕдӕй нырмӕ дзы куыстой бирӕ зындгонд журналисттӕ. Абон радио цы куыст кӕны, уый фӕдыл у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны радиойы сырӕзтыл абон ӕххӕст кӕны 86 азы. Нысанӕй кӕнынц сӕ куысты уӕлхъус. Бӕрӕгбоны цытӕн сын раарфӕ кодта мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария. Уый кады гӕххӕттытӕй схорзӕхджын кодта паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» директоры хӕдивӕг Цхуырбаты Алана ӕмӕ йӕ кусджыты. С 86-летием со дня образования первой радиостанции Южной Осетии награди заместителя директора ГТРК «Ир», главного редактора Государственного радио «Ир» Цховрилова Валана Мирзовича. Спасибо. Почетный грамота. Ацы бон 1931 азы арӕзт ӕрцыд радиокомитет. Уӕд бынӕттон техникты бакӕнгӕ куысты фӕрцы, уӕд автономон территорийыл айзӕлд ирон радиойы хъӕлӕс. Эфиры уагъд цыдысты ног хабӕрттӕ ӕмӕ музыкӕйы зӕлтӕ. Йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ радиойӕн къухдариуӕгад кодтой Хъуылымбегты Торез, Хъороты Сослан, Тедеты Авгар, Хуриты Гиви ӕмӕ бирӕ ӕндӕр зындгонд гоймӕгтӕ, кӕцытӕ сӕ хайбавӕрд бахастой радиойы куысты райрӕзтмӕ. Куыстой дзы бирӕ курдиатджын уацхӕсджытӕ, фысджытӕ ӕмӕ театры актертӕ. Уыдон нымӕцы легендарон диктор Куымӕридтаты Донара, Сатхъоты Галина, Лохты Дзамболат, Гӕззаты Феликс ӕмӕ ӕндӕртӕ. 2009 азӕй фӕстӕмӕ радио йӕ куыст кӕны паддзахадон телерадиокомпани Иры бӕстыхайы. Ныр йӕ къухдариуӕггӕнӕг у Цхуырбаты Алан, кусы дзы 13 адӕймаджы, мырон режиссер, монтажгӕнӕг, амонджытӕ ӕмӕ ӕндӕр техникон кусджытӕ. Абон сӕ бӕрӕгбоны уыдон алчидӕр ис йӕ куысты уӕлхъус ӕмӕ сӕумӕрайсомӕй сты эфиры. Сӕ программӕ у цымыдисон, ис алыхуызон хиирхӕфсӕн ӕмӕ зонадон алӕвӕрдтӕ дӕр, афтӕ ма хъусын кӕнынц ӕхсӕнадӕмон хабӕрттӕ дӕр. Еще очень важной частью нашего радиоэфира являются разговорные передачи, диджеи, ведущие музыкальных, утренних, дневных эфиров, вечерних. У нас есть три основных блока. Это утренний эфир, 3D-шоу, где несколько ведущих с утра стараются настроить людей на позитивный лад, чтобы целый день прошел с улыбкой, с радостью. Очень много шуток, очень много легкой информации, никакой политики, никаких негативных новостей. Радио йӕ куыст кӕны, кӕд сӕ сӕ уавӕртӕ нӕ фӕамонынц, уӕддӕр. Нӕ республикӕйы хъӕутӕм радиойы сигнал кӕй нӕ хӕццӕ кӕны, уый у радиойы сӕйрагдӕр проблемӕтӕй сӕ иу. И вот было бы очень здорово, если бы в каждом населенном пункте, в каждом крупном районном центре у нас был свой передатчик и своя антенна, и чтобы люди получали информацию. Радиойӕн йӕ иууыл стырдӕр хӕс у, цӕмӕй фыццаджыдӕр хъусын кӕной ног хабӕрттӕ. Абон нӕ республикӕйы цӕрджыты ног хабӕрттимӕ зонгӕ кӕны Догъуызты Сабинӕ. Ӕрвылбон дӕр райсомы 10 сахатӕй изӕры 6 сахатмӕ радиостанцийы кусджытӕ комкоммӕ эфиры дӕттынц оперативон информаци нӕ республикӕйы ӕрцӕугӕ цауты фӕдыл. Абон нӕ радиостанцы сырзӕдыл ӕххӕст кӕны 86 азы. Паддзахадон радиойы йӕ дӕргъвӕтин историйы рацыд бирӕ этаптӕ. Радиойы коллективы ис ӕвзонг кусджытӕ дӕр Биазырты Стелла кусы ног хабӕрттӕ цӕттӕ кӕныны хайады ӕмӕ дзы кӕд нырма чысыл рӕстӕг архайы, уӕддӕр йӕ куыст йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, у дзы райгонд. Несмотря на то, что на радио я работаю относительно недавно, коллектив принял меня очень дружелюбно, мы все друг друга поддерживаем, помогаем. Каждый час, каждый день мы делаем для наших любимых радиослушателей свежие, актуальные новости. Так что слушайте радио ИР на волне 102,3 FM. Радиойы кусгӕ хъуамӕ уай позитивон, цӕмӕй радиомӕ чи фӕхъусы, уыдон зӕрдӕйы уагыл ӕндавой хорзырдӕм ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕ рухс кӕной хорз хабӕрттӕй, банысан кодта радиоамонӕг Гуыцмӕзты Иннӕ. 102 мартӕ ныр та Гатыгкоты Нина нын зары уӕддӕр. Журӕм нӕ радиомӕ хъусджытимӕ семӕ ныхас кӕнӕм ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕйы хуыздӕр кӕнӕм, цӕмӕй сӕ бон ӕнцонӕй дӕр рацӕуа, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Тынг цымыдисон у радиойы куыст, уымӕн ӕмӕ ам дӕ уавӕртӕ фылдӕр сты. Радиойы коллективмӕ дарддӕр дӕр ис бирӕ хорз плӕнттӕ, цӕмӕй фӕхъӕздыгдӕр кӕной сӕ эфир. Ӕмӕ уый та хуыздӕрырдӕм бандавдзӕн радиойы куыстыл, фӕфылдӕр уыдзӕн радиомӕ хъусджыты нымӕц дӕр. Коллектив радио очень молодой, креативный, все время что-то выдумываем, все время что-то новое хотим внести в нашу работу, сделать ее интереснее, полезнее. И у нас в планах выйти в интернет, начать вещание в интернет, потому что наши земляки, наши друзья за границей Южной Осетии, из Москвы, из разных стран, когда мы пробовали выйти в социальные сети и вещать прямой эфир через социальные сети, они очень сразу и позитивно отозвались, сказали, давайте, когда мы ждем, давайте, мы едем на работу, хотим вас видеть. Алы райсом дӕр фехъусын байдайын ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон вӕййын байдайы, мӕ зӕрдӕйӕ тынг айсын байдайы, куыд сӕ раныхас, куыд сӕ фарстатӕ дӕттын ӕмӕ сын стӕй лӕвӕрттӕ дӕр куыд фӕкӕнын байдайынц, стӕй адӕммӕ куыд уӕзданӕй дзуапп дӕттынц, куыд уӕзданӕй. Мӕнӕн уыдон тынг цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ сын арфӕ кӕнын, цӕмӕй ноджы хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕна нӕ Ирыстоны радио. Кусджытӕ ӕрвылбон дӕр архайынц, цӕмӕй эфир ацӕуа ӕмбӕлон уагыл ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакӕны. Мах дӕр сын арфӕ кӕнӕм сӕ юбилейы цытӕн. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 8. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 8. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 7. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 10. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 2 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 9. Ахӕм уыдысты нӕ бон хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.